Бон ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Не ргом нӕ фӕнды фосы куыстмӕ аздахын. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ацы къабазы райрӕзтмӕ йӕ рӕстӕджы бӕрнонӕй ӕркастысты, сфидар кодтой паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ сӕ фӕлгӕты фосдарынады куыст рӕзыд. Фӕлӕ фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд амонынц, афтӕмӕй продукцийы рауагъд кӕны къаддӕр. Афтӕ ацы азы фыццаг кварталы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзидза рауагътой 11 300 тоннӕйы. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хайы проценты къаддӕр. Ӕхсыры бӕрц фӕкъаддӕр цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппар дӕсӕм хайы проценты, у 5600 тоннӕйы. Цӕй мидӕг ис уымӕн йӕ аххосаг? Ацы фарстӕн ис цалдӕр дзуаппы. Сӕ иу баст у, фондз азмӕ грант чи райста, уыдонимӕ. Фосы куыст кӕнын сӕ нал фӕнды. Ахӕм фермертӕ ис Рахизфарсы районы дӕр, зӕгъы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг зоотехник Хъӕстуаты Ӕхсар. Уӕвгӕ ис ахӕм егъау хӕдзарадтӕ ӕмӕ канд дзидзайы куыст чи нӕ кӕны, ис ма сӕм зӕххытӕ дӕр ӕмӕ уый руаджы сӕхӕдӕг бацӕттӕ кӕнынц холлӕгтӕ. Уыимӕ ма кӕнынц ӕхсыры куыст дӕр. Рахизфарсы районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг зоотехникимӕ дӕр дзырдтам уыцы хъуыддӕгтыл. Мах дарддӕр нӕ ныхас кӕнӕм Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуӕй. Ам фембӕлдыстӕм Рахизфарсы районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг зоотехник Хъӕстуаты Ӕхсаримӕ. Дӕ бон хорз, Ӕхсар. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды базонын, Рахизфарсы районы фосы зымӕгиуат куыд аздис, уый. Ацы аз фӕлмӕн зымӕг уыди, стӕй холлаг дӕр бирӕ сӕвӕрдтой адӕм. Фермертӕ мӕн назди настимӕ гӕсгӕ дзӕвгар хуыздӕр, бирӕ хуыздӕр. Ер мӕнӕ цы куыстуат хуылфы стӕм, зӕронд хъӕу, уыдон иннӕтӕй хъӕддыхдӕр домбайдӕр сты, техникӕ сӕм и, зӕххытӕ сӕм и. Мӕ уыдонмӕ ма иннӕтӕй уӕлдай вӕййы сенаж дӕр, вӕййы силос дӕр, стӕй сӕхи хор ӕмӕ уыдонӕн хӕрз ӕнцонтӕй ацӕуы сӕ зымӕг. Цы холлӕгтӕ ранымадтай, уыдон фыццаджыдӕр фосӕн цӕмӕ хъӕуынц, цавӕр ӕууӕлтыл ахадынц? Кӕй ранымадтон, уыдон мӕнӕ мӕ районы хорз хсыр куыст чи кӕны, уыдон сты мӕнӕ ацы куыстуат, стӕй Дудиаты Хъазбег зӕгъгӕ Заманхъулы. Ӕмӕ ӕхсырӕн хорз сты, ӕхсыры куыст ӕнӕ силос мӕ нӕ сенажӕй нӕ цӕуы. Ӕмӕ ма адон иннӕтӕй уӕлдай сӕхимӕ скодтой ӕхсыры цех дӕр, цыхтахсӕн цех, мӕ цыхт дӕр ахсынц. Мӕ цӕуы сӕ куыст афтӕмӕй. Ома ӕхсырӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад. Ӕхсырӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр, стӕй йӕ фылдӕр, бирӕ фылдӕр дӕтты ӕхсыр. Уый сочный корм хуыйны, ӕмӕ йӕ куы хӕрой. Ома ахӕм холлӕгтыл иннӕ хъӕуты не сӕмбӕлдзынӕ, иннӕ Уыйас хӕдзарадты. хъарутӕ сӕм нӕй, иннӕтӕ мӕнӕ техникӕйы рдыгӕй ма скӕной. Ныр иугӕр загътай, ӕхсыры куыст чи кӕны, зӕгъгӕ, йе зонын, мӕ куыстмӕ гӕсгӕ йӕ бамбӕрстон, бирӕ районты ӕхсыры куыст нӕ кӕнынц, чи кӕны, уӕд та стӕм вӕййы. Сымах районы куыд у ацы хабар? Мах район дӕр бынтон хорз нӕу, фӕлӕ йе хсыры куыст куы райсай, уӕд фос куыстӕй ӕвӕццӕгӕн уымӕй зындӕр ничи. Мӕ дзы ис мӕнӕ ацы куыстуат зӕронд хъӕу, тонӕй уӕлӕмӕ дуцынц, Заманхъулы тоны ӕрдӕг дӕр дуцынц, цыхт ахсынц ӕмӕ цыхт куыд у хсырмӕ цыхт, иннӕ фосдарджытӕй уӕлдай алы боны ӕхца у ӕмӕ алы боны ӕхца куы хауа адӕймагмӕ, уӕд ын куыддӕр йӕ азмӕлӕнтӕ ӕнцондӕр вӕййынц. Иннӕмӕй та ӕхсыр уӕйгонд афойнадыл куы нӕ рцӕуа, уӕд ӕфтиаджы бӕсты хӕрдзтӕ фылдӕр фӕвӕййынц. Ну, хӕрдзтӕ фылдӕр вӕййынц, фӕлӕ ӕхсыртӕккӕ уыйас нӕй ӕмӕ йӕ мӕнӕ ма райсой, йе ма балхӕной. Цыхт дӕр афтӕ. Уыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ сӕрмагондӕй рынчындӕттӕм ластой ӕхсыр. Абон уыцы уавӕртӕ нал сты. Рынчындӕттӕ сӕхӕдӕг самал кӕнынц ӕви бадзырдтӕ саразынц районты? Абон ласынц Дзӕуджыхъӕуы ӕхсыры заводмӕ, ласынц Деликатмӕ, стӕй сӕхӕдӕг цыхт ахсынц ме цыхт уӕй кӕнынц, ну, афтӕ куы ахъуыды фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ам дӕр нӕ, ам республикӕйы хуылфы къаддӕр хсыр кӕмӕй уыдонӕй кӕнынц, фӕлӕ адон уӕй кӕнынц Мӕскуы фылдӕр. Стурвосы нымӕцыл фылдӕр кӕцы афӕдзы афоныл бафты? Ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕнӕ куы рбауалдзӕг вӕййы, алы мӕй дӕр сӕм вӕййы род, мӕнӕ дзидзайы фос чи сты, уыдон фылдӕр уалдзӕджы, Фысвос дӕр афтӕ. Тӕккӕ уӕ бон хатдзӕгтӕ скӕнын у, цас бафтыдис, зӕгъӕм, мӕнӕ гъер афӕдзы райдианӕй ныры онг стурвосы нымӕцыл, стӕй фылдӕр кӕнынц ӕви къаддӕр кӕнынц? Фылдӕр дӕр нӕ кӕнынц рӕстӕги, фӕлӕ къаддӕр дӕр нӕ кӕнынц. Куыд сты, афтӕмӕй. Фосдарджытӕн ӕххуыс кӕны Минсельхоз гранттӕй. Грант райсы, йӕ 5 азы бакусы ӕмӕ фылдӕр хатт ацӕуы. Зын куыст у тынг ӕмӕ се ппӕт нӕ фӕразынц. Мӕнӕ адон куыд баззадысты, куыд кусынц, афтӕ уыдон стӕмтӕ сты. Ома ис ахӕм хӕдзарӕдтӕ, кӕцытӕ рӕзынц? Рӕзынц. Кӕцытӕ рӕзынц, хсыр дӕттынц. Кӕцытӕ та лӕууынц, куыд у, афтӕмӕй. Ӕхсыры куыст чи кӕны, уый ахӕмтӕ зимӕ дыууӕртӕ къуыридзы дродӕй ауӕй кӕны, къуыридзы дродӕй ауӕй кӕны, уымӕн ма йын ӕхсырӕй пайда дӕр у. Уый род бон 5-6 литры ӕхсырын хъӕуы, мӕ йын афтӕмӕй зиан дӕр у, ме уӕй кӕны мӕлмӕстуцкы хъомтӕ дӕр. Ӕрдӕбон холлӕгты кой скодтам, ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, фидӕны афӕдзмӕ, фидӕны зымӕгиуатмӕ холлӕгтӕ цӕттӕгонд цӕмӕй ӕрцӕуой, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, а дыууӕ боны хъӕуы райдайын кусын. Холлӕгтӕ цӕттӕгӕн афонмӕ дӕр райдыдтаиккам, мӕнӕ нӕ уарынтӕ куы уадзиккой, уӕд. Фӕлӕ ацы аз у, ӕвӕццӕгӕн, диссаджы хорз аз фосдарджытӕн ӕмӕ куыддӕр бауадза боныхъӕд, афтӕ мӕнӕ ацы хӕдзарады дӕр, стӕй иннӕ хъӕуты дӕр, стӕй иннӕ хӕдзарад дӕр ис комбайнтӕ, ис косилкӕтӕ ӕмӕ райдайдзысты. Йӕ радон кӕндзысты, ӕвӕццӕгӕн, сенаж, стӕй ма фӕззӕджырдӕм силос. Исты ног холлӕгтӕ фӕлварут, зонын ӕй, Заманхъулы байтыдтой люпин, зӕгъгӕ. Цы цӕстӕй кӕсыс уыцы хабӕрттӕм? Люпин республикӕйы вообще дӕр йӕ фыццаг хатт байтыдтой. Ме фендзыстӕм, куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, фӕлӕ фылдӕр фос чи дары, уыдон кусынц ӕртӕккӕ иннӕ хӕринӕгтӕ йеддӕмӕ сойӕйы змихӕй. Уый иттӕг Белкови ком кӕй хонынц, уый. Ерлюпин дӕр Белкови уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ куыд уыдзӕн, нӕма зонын. Бирӕ хӕдзарӕдтӕ сӕрды архайынц сӕ фос атӕрын хохмӕ, зӕгъгӕ, сойджын сӕрвӕттӕ дзы ис. Районы та, зонын, Заманхъул кой скодтай, ӕвӕццӕгӕн, сӕхи сӕрвӕттӕ дӕр тынг дзӕбӕх сойджын сты. Иннӕ хъӕуты та фосы куыст, уӕвгӕ цал хъӕуы кӕнынц фосы куыст, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ географимӕ гӕсгӕ се ппӕт хъӕутӕн нӕй фос дарын. Фос куыст тынгдӕр кӕнынц мӕнӕ зӕронд хъӕу, Раздзог, Емалц, Заманхъул, Хуымӕллӕг, Фарныхъӕу. Фӕлӕ хохмӕ та зындӕр куыст у хохы, ӕмӕ ӕртӕккӕ ничуал уырдӕм йӕ фос. Ӕрфыстӕ мӕнӕ Заманхъул дыууӕ дзуджы Хъахъхъӕдуры Хъахъхъӕдур махуӕттӕ не сты. О, махӕн хизӕнуӕттӕ бирӕ и. Мом фосы куыстмӕ та се ргом аздӕхтой фосдарджытӕ? Адӕм здахынц се ргом. Лыстӕг фос куыстмӕ? Лыстӕг фосмӕ. Ӕртӕккӕ куы аксиат, мӕнӕ Заманхъул алыварс раздӕр куыд уыди, фысфосы тыххӕй ӕмӕ йӕ ауӕйгӕнӕн ӕнцондӕр у. Ныззад, схаста йӕ 6 мӕй ӕмӕ Ер ам фосфосы куысты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у, цӕмӕй нӕ хицауад кӕнӕ ахӕм адӕм, кӕцытӕн ис гӕнӕнтӕ, фӕрӕзтӕ, се ргом аздахой къуымбилы куыстмӕ дӕр. Къуымбил раздӕр ма йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй, стӕй йӕ куыд хъуыды кӕн, афтӕмӕй раздӕр дардтой танкаронный хуынди къуымбил, ӕмӕ-иу дзӕбӕх фыс куы сылвыдтой, уӕд йӕ хъуын уыди фысаргъ. Ӕртӕккӕ йӕ ӕлхӕнӕг дӕр нал и, мӕнӕ фӕстаг заманты фехъусын кӕмдӕр кило 15 сомӕй, кило 20 сомӕй, ӕмӕ уымӕй уыйас пайда. Лыстӕгдӕр фосмӕ куы рахизӕм, уӕд маргъ дарыны куыст районы куыд цӕуы? Карчы куыст кӕнынц, мӕнӕ дзидзайы карчы куыст, айчы куыст нӕм нӕй. Районы цалдӕр хъӕддых чи лӕууы йӕ къӕхтыл, ахӕм куыстуаты республикӕ цы карчы дзидза хӕры, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, йе рдӕг цӕуы, кӕд йе рдӕгӕй фылдӕр нӕ уыд ацы районӕй. Ис ахӕмтӕ Кокайты Алан, Хуымӕллӕгӕй, Ӕгуыджарты Мӕирбег, Фарныхъӕуӕй, Хӕрзрӕджы фарон афӕдзы кӕронмӕ хӕстӕг байгом и Бруты фабрикӕгӕ КФХ, уыдон дӕр дзӕбӕх сӕрӕн ӕмӕ афтӕмӕй. Адӕм кӕй бахӕрынц, уымӕн йе рдӕг амӕй сӕрдыгӕй цӕуы. Ӕмӕ цӕмӕй адӕм хӕрзад хӕринаг хӕрой, уый та бирӕ аразгӕ у фосӕн йӕ ӕнӕниздзинадӕй дӕр. Уымӕ се вӕрӕн хӕссынц ветеринартӕ. Мӕнӕ мах дзурӕм, нӕ фарсмӕ кусы Батраз, фӕндзай азӕй фылдӕр кусы. Ахӕм кусджытӕ уӕ районы бирӕ ис? Нӕ районы ис, мӕнӕ адон куыд кусынц, мӕнӕ Батраз, стӕй уӕлӕ йе мбӕлттӕ. Алы хъӕу дӕр ис ахӕмтӕ, чи бакуыста, стӕй ныр дӕр ма кусы. Фӕсивӕд, хъыгагӕн, цӕуынц ӕртӕккӕ вет лечебницӕ у, куыйтӕ дзӕбӕх кӕнынц, гӕдзитӕ, ӕхца кӕм и бакусӕн. Фӕлӕ адон та сты, уырыс куыд фӕзӕгъынц, стыр профессионалтӕ, зӕгъгӕ, ахӕмтӕ. Чи ма баззад куыстуӕтты, ӕмӕ ӕрмӕст куыстуаты нӕ, фӕлӕ адон агуырд цӕуынц мӕнӕ йӕ алыварс хъӕутӕй уырдӕм дӕр нӕ, фӕлӕ ма сыхаг республикӕмӕ дӕр сӕ бадзурынц, размӕ фӕкӕсынӕм, зӕгъгӕ, ахӕм специалисттӕ нӕм и. Йе алыхуызон низтӕй фӕвӕййы афтӕ ӕмӕ фӕрынчын вӕййынц фос ӕмӕ сӕ ныццӕгъдынц. Уӕ районы уыдис ахӕм цау? Искуы? Нӕ районы никуы уыди. Афтӕ зӕрӕдтӕй хъуыстон, кӕддӕр Сибиркӕ уыди, зӕгъгӕ, йеддӕмӕ профилактиконӕй хабӕрттӕй нӕ район у хӕст. Стӕй дзы дзӕбӕх ветеринарон службӕйы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ дӕр ахӕм куыст кӕнынц ацы хӕдзарады ӕмӕ йӕ фенӕм. Дӕуӕн та стыр бузныг. Нӕ ног фембӕлдмӕ зӕгъӕм афтӕ. Ӕцӕгӕйдӕр хъӕууон хӕдзарады ныртӕккӕ фаг нӕй ветеринартӕ. Фӕсивӕд цӕуынц ацы дӕсныйадыл ахуыр кӕнынмӕ, фӕлӕ дарддӕр сӕ архайд фылдӕр баст вӕййы хӕдзарон цӕрӕгойтимӕ. Хӕдзардарӕг стурвос ӕмӕ фысвосмӕ сӕ иугӕйттӕ раздахынц. Ацы дӕсныйад хъӕуы уарзын, зӕгъы фӕлтӕрджын ветеринар Кудзаты Батраз. Уӕвгӕ, Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы ветеринарон службӕйы кусы ма дыууӕ сылгоймаджы Джелыты Венера ӕмӕ Тменаты Зинаидӕ. Уыдон дӕр бирӕ азтӕ снывонд кодтой сӕ дӕсныйадӕн. Мах сӕ баййӕфтам фосӕн низты ныхмӕ прививкӕтӕ кӕнгӕйӕ. Мӕнӕ ма нӕ цы скъӕт баззади йӕ суры ныхмӕ, ӕмӕ йӕ адон ма скӕндзыстӕм, ӕмӕ уӕд махӕн йӕ сур почти мах уже фестӕм куыст йӕ суры куыст. Мах тыххӕй ӕрцыдыстӕм ӕххуыс дын кӕнӕм, зӕгъгӕ, батӕ. О, ӕмӕ мӕнӕ райдайӕм ӕмӕ сӕ фӕуӕм ӕмӕ сӕ ссӕрибар уӕм. Адӕм цы низӕй тӕрсынц, уый кӕд нӕу, уӕддӕр прививкӕтӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй низ ма уа, уый тыххӕй. Герман нын баззади мӕнӕ ацы корпус, мӕ уӕд мах фестӕм йӕ сурконд ӕмӕ все. Мӕ уӕд нӕуӕдзыгон куыстӕ махӕн куыст фесты, кӕцытӕ кусӕм мах пъланмӕ гӕсгӕ, ис нын пълан, раттынц нын районы, мӕ уымӕ гӕсгӕ кусӕм нӕ обработкӕтӕ, нӕ прививкӕтӕ. Чи дын ӕххуыс кӕны? Ӕххуыс кӕнынц мӕнӕ участочы хицау Тменаты Зинӕ ӕмӕ Джелыты Венерӕ. Мӕ рахиз къух дӕ зӕгъӕн ис афтӕ. Ӕнӕ уыдонӕй ӕз дӕр ницы бакӕндзӕн, уымӕн ӕмӕ цӕттӕ мӕм ӕрцӕуынц, уколтӕ скӕнӕм, туг сисӕм, зӕгъӕм, ӕмӕ уый дӕр ӕххуыс у. Батраз, цӕмӕй ифтонг дӕ, уый ма радзур. Ӕртӕккӕ мах кӕнӕм ясурӕй хуыйны шприц Шилова. Шприц автомат Шилова. Ӕртӕккӕ нӕ мӕнӕ нӕ молодой выпускниктӕ кусынц интернетмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ махӕн интернетимӕ нӕ сӕры. Нӕ уӕм ахуырдзаутӕ никӕй фӕнды ӕрыгӕттӕй ӕрбацӕуын? Мӕнӕн ме внучка загъта, дедушка, ждам цӕуын ветфакмӕ. Мел цал аз цӕуы? Она уже закончила это 9 классов. Мӕ зӕгъын, пожалуйста, мӕ чызг, дӕ зӕгъын, бакӕндзынӕн ӕмӕ ахуыр кӕндзынӕ. Ӕмӕ дын феххуыс кӕнӕм? Ам ын нӕ феххуыс кӕны, фӕлӕ хӕдзары рынчынтгӕ дитеттӕ ӕрӕмбырд кӕны, хӕссы сӕ алы къуымтеттӕй. Мӕнӕ сырддонцъи куы ссара, уӕддӕр дедушка, посмотри, пожалуйста. Мӕтӕн фӕтӕригъӕд кӕн, мӕ цыдӕр теттӕ скӕнӕм ме внучкӕимӕ. Мӕ йӕ фӕнды суӕвын фосы дохтыр. Германаг адон сты бычоктӕ, ӕмӕ сыл кӕнӕм против ящура уколтӕ. Мӕ кӕнӕм ай подкожно. Афтӕ. Куыд тӕрсын Хуыцауы тыххӕй, мӕнӕ 50 лет кусынмӕ мӕ иу хатт дӕр нӕ ныццавтой, уымӕн ӕмӕ мӕ зонынц. Мӕ афтӕ скодта, мӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ма Мишка. Батраз, ӕппӕтӕй зындӕр цы вӕййы мын афтӕ уколгӕнгӕйӕ? Ермӕн мӕ зын уже ницуал кӕсы, уымӕн мӕ сыл сахуыр дӕн, йе иннӕтӕн нӕ зонын. Мӕн мӕ зын ӕппындӕр ницуал кӕсы. Мӕ цӕст йе мӕхгӕдӕй бацӕудзынӕн, мӕ дзы туг дӕр сисдзынӕн, укол дӕр ыл скӕндзынӕн. Мӕнӕ мӕ дыууӕ чызджы дӕр афтӕ. Козаты Батраз у хъӕууонхӕдзарадон кооператив Кисиевы сӕйраг ветеринарон дохтыр. Фӕлӕ хӕдзарад зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ ӕмгуыст кӕны Джелыты Венера ӕмӕ Тменаты Зинаидӕимӕ. Уӕвгӕ та иумӕ кусынц фӕндзай азы бӕрц. Сӕ архайдӕй аразгӕ у хӕдзарады ӕмӕ хъӕуы цӕрджыты фосы ӕнӕниздзинад. Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы мӕнӕ хер раджы Сибиркӕ скодтам. Ӕнӕгхъӕн хъӕуыл ӕрзылдыстӕм ӕмӕ скодтам Сибиркӕ. Туберкулез исследовать скодтам. Цӕмӕй фӕрынчын вӕййынц арӕхдӕр фос хъӕуы мидӕг? Пироплазмоз, тугрнӕй. Ӕнӕуи та фосы дохтыртӕн абон аккаг аргъ кӕнынц паддзахад. Фарон нын иу гыццыл нӕмыз фӕфылдӕр кодтой. Венера, зӕгъӕм, фосы дохтыр нӕ уӕд цавӕр дӕсныйад райстаис? Медработникы дӕсныйад. Ома фӕндыдис уӕддӕр дохтыр уӕвын? Уӕдӕ. Уый зӕгъинаг дӕн, уӕ куыст абон фӕкъаддӕр, уымӕн ӕмӕ бирӕ хӕдзӕрттӕ нал дарынц фос, фӕлӕ уымӕй уӕ куыст уӕддӕр ахадгӕ. Хам уыди хъӕуы в советское время 1800 коров стур фос. Мӕнӕ лыстӕг сыкъаджын фостӕ та уыдысты где-то 800 голов. Хер та дзы е около 300 лыстӕг сыкъаджын фос. Раздӕры азты нӕ уыд ахӕм хъӕу ӕмӕ дзы фосы дохтыр ма уа. Адӕм уый фӕрцы зынгӕ ӕнӕмӕтдӕр уыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ стурвос се ппӕт хӕдзӕртты нал дарынц. Фӕлӕ ис ӕндӕр дӕнцӕджытӕ дӕр. Иуӕй-иу бинонтӕ сӕ ныфс бахастой суанг фӕндзай фондз стуртӕм, ӕмӕ ӕнӕмӕнг се ппӕтмӕ дӕр дохтыр хъуамӕ кӕса. Нӕ Ирыстоны адӕм мӕ зӕрдӕ ма уын зӕгъы, хӕстӕгдӕр ӕрбалӕууыд ӕмӕ скӕнӕм мӕнӕ ацы куыстытӕ, вакцинацитӕ ӕмӕ тӕрсгӕ мауал кӕнут. Йӕ зӕгъгӕ загътой, уый зондджын адӕймаджы ныхас нӕу. Махмӕ уыди низ мӕ хуыйны вирусный стоматит. Мӕ сӕ схорз кодтам дзӕбӕх сты. Уый йӕ сур куы уыдаид, нӕ уӕд адӕм афонмӕ дӕр сӕхӕдӕг дӕр фӕрынчын уыдаиккой. Уый у хӕцгӕ низ, адӕймагыл хӕцы йӕхиуыл. Ӕмӕ дохтырдӕм куы бадзура, уӕд раст дӕ цыфӕнды куыст дӕр ныууадз, Москвосы куыст, уый о афӕдз иу хатт. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ветеринар цӕмӕй йӕхӕдӕг ма фӕрынчын уа, уый тыххӕй прививкӕтӕ скӕны? Прививкӕтӕ скӕнӕм бешенстве, скӕнӕм районмӕ нӕ вызвӕтты скӕнынц, ӕмӕ уӕд, конечно, дӕхиуыл нӕ бахӕцдзӕни. Иугӕр ацы равдысты ветеринарты куыстыл дзурӕм, уӕд нӕ бафӕндыд фосӕн тӕссагдӕр цавӕр низтӕ сты, уый базонын. Ацы фарстӕн дзуапп бацагуырдта Ӕлборты Алиса. Бузныг, Лада. Хъомты дохтыртӕ сӕ куысты ӕрвылбон сӕмбӕлынц алыхуызон ӕнахуыр хъуыддӕгтимӕ. Зӕгъӕм, иуӕй-иу хатт фосы буары хӕйттӕ раст нӕ равзӕрынц, кӕнӕ та стурыл схӕцынц стӕм низтӕ. Арӕх уыдон расайынц уӕззау фӕстиуджытӕм. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн цалдӕр ахӕм низы тыххӕй. Ранис. Ранис расайы вирус. Йе знаггады тых фылдӕр хъыгдары нервыты системӕ. Рагацау ӕй сбӕрӕг кӕнӕн ис цалдӕр миниуӕгмӕ гӕсгӕ. Фос йӕ холлагмӕ нал февналы, рухсӕй та тӕрсын райдайы, йӕ цӕстытӕй дон фӕлӕдӕрсы, уӕдӕ йӕ тъӕнгты куыст дӕр рӕстмӕ нал вӕййы. Кӕсын ма хъӕуы, цӕрӕгой йӕхи куыд дары, уымӕ. Хаттӕй-хатт йӕ къӕхтӕ ӕмӕ йӕ буары ӕндӕр хӕйттӕ фӕтилы. Хъыгагӕн, низӕн хос кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ фос амӕлы. Фадниз. Фадниз дӕр у вирусӕй расайгӕ рын. Стурвос ын зынтӕй фӕразынц. Сӕ дзыхӕй сӕ комдон фӕтӕдзы, сӕ бон ӕууилын нал вӕййы, сӕ буарыл хъӕдгӕмттӕ равзӕры, сӕ сӕфтӕджытӕ та ныррӕсийынц. Чысыл родтӕ низӕн арӕх уӕвгӕ дӕр нӕ бабыхсынц ӕмӕ амӕлынц. Бруцеллез. Рӕстӕгӕй дӕргъвӕдин хӕцгӕ низ та у бруцеллез. Стурвосмӕ рабӕрӕг вӕййынц ӕфхӕлц, стӕй фӕздоны рӕсыд ӕмӕ хӕдгӕмттӕ. Афтӕ ма се рхӕджытӕ дӕр барӕсийынц. Адӕймаг рынчын фосы хсыр куы бануаза кӕнӕ рынчын фосмӕ куы бавнала, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ низ ууыл дӕр бахӕцдзӕн. Пастереллез. Хӕцгӕ низ пастереллез дӕр йӕ ахастмӕ гӕсгӕ дӕргъвӕтин вӕййы, фӕзыны микробты аххосӕй ӕмӕ рабӕрӕг вӕййы алыхуызон ӕууӕлттӕм гӕсгӕ. Стурӕн йӕ тӕвд схизы, хуыфын райдайы, смӕлӕг вӕййы, йе рхӕджытӕ ныррӕсийынц. Низ ӕххӕстӕй сдзӕбӕхгӕнӕн кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ дзы амӕлынц фосы 80%. Талау хуссар. Уырыссагау ӕй хонынц сибирская язва. У тынг уӕззау низ, рабӕрӕг вӕййы ризӕг, хъӕстӕхуыз, сӕ цъары цъӕх ӕмӕ хъӕдгӕмттӕ фӕзындӕй. Фосыл бахӕцы йӕ холлаг ӕмӕ донӕй, кӕнӕ та йыл саскъуы фӕхӕцы уӕд. Ӕппӕт низтӕ дӕр фосы дохтырӕй домынц цырд февнӕлд ӕмӕ дӕсны зонындзинӕдтӕ профессионалон ӕххуыс бакӕнынӕн. Уый дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада, дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Алиса, ахӕм уыд нӕ абоны хӕдзарадон равдыст. Фосы ӕмӕ хоры бӕркадӕй хайджын ут, афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.